Ripengrang, rimchaksotaia sakantikon ia angni gitalgipa vlog video-na. Na·simang nikenggen ia angni mikkango mai bol donga. Mai bol donga an·chingni mikkango. Ian cashew nut, cashew nut bol bipang ong·a. Aditan dal·a bol bipangde, indiba dakde changrujak. Bisongde uia grake abade ge·sa dakaijokna mo. Aro ini biterangko da·o May-ja aro June-jao man·a. May-ja aro June-jarango iarangko man·a. Mane mana ga·akgiminko kolame uni biterangko palna man·a. An·ching bitekoba niangna gita man·gen. Ian cashew nut pangni bite. Ina kolame. Ia biteni bi·sango bitchil donga. Darang bolni biteba bitchilde bi·sango ong·katjachim. Indiba cashew nut-ni bitede bitchilde bi·sangosa ong·kate dongsoa. Aro ia dakgipa colour, ia. Iade rimit. Yellow colour ong·a mo. Da·sio nikgipade, an·ching nikgipade red colour. Red colour. Iade yellow colour. Ia balimit ong·a. Ia rokomgni dake bisong biterang donga. Indiba bitchilde apsan ong·aia, bitchilni quality-de apsan ong·aia. Ian iakon agangen, iakon agangen ong·ode, ia kaju, ian badam. Iakosa palna gita man·a. Iakosa rame man·a, palgen, iakosa. Aro iakosa factory-o cha·anirangko tarina namamo, iakosa. Ia. Kon barama, ripengrang. Indiba mitamde ma·siaha. Mitamde. Iako nikpagiparangba dongengachim mo. Ia, bipangrang namen bang·bea. Ia. Biterang nanggenchim ong·ode bang·en bang·a. Quintal iani kamse kam quintal 20-rang ong·gen iani. Quintal 20. Indiba KG-o 150 ba 20 dake ra·a mo. Indiba iarangko man·a mitingo da·o kolamjoko namen kosto ong·gen manderang. Neng·a. De, sakantikon mitela, nisoanina.